vers et contre tout, le poète s'évertue à trouver des vers. Sans tergiverser, il reste ouvert, été comme hiver, tout l'inspire. Assis dans un verger verdâtre, il observe l'air pervers d'un pivert picorant sans vergogne un ver de terre. Il prend de la hauteur, et en auteur vertueux et averti, il convertit seul la véracité de cette scène en vers et contre tous. L'écriture est son univers, sa perversion. Il versifie sans se diversifier, regardant les mots de face, de travers, les posant à l'endroit, à l'envers, rimant en vers rapide ou en vers lent. Ça va, Trabendo, toujours ? Ça fait plaisir quand même, hein ? Il n'oublie pas, il vient. Vous n'avez même pas payé pour l'entendre. Un grand slammer, j'en sais rien. Servir d'une scène slam pour commencer à crier a cappella, parce qu'ici, il paraît que la parole est libre et qu'on peut le faire, vu que dans la rue, si on fait ça, on risque de passer pour un fou et d'être interpellé. Venir au Trabendo, même si je participe pas au tournoi, je m'en fiche bien, vu qu'ici c'est mon tour, moi. C'est vrai, je suis sur une compilation, original slam, le slam est original, oui, pourtant, j'entends dans les scènes slam tout le temps et tout le temps les mêmes textes, tout le temps les mêmes idées qui circulent. Moi je monte sur une scène guidée par l'émotion et l'envie de prendre du recul sur ce qui me lime, sur ce qui me lame. C'est vrai d'être sur une compil de merde me fait mal, mais bon, qu'est-ce que tu veux que j'y fasse? Même nous, niveau présentation, on va faire court, donc s'il vous plaît, faites court. Alors je ne le connais pas, il a un homonyme célèbre, je ne sais pas s'il va pouvoir nous faire chanter pendant 30 décennies comme celui-ci. Dave, sous vos encouragements s'il vous plaît. Mon herbe verte comme une orange m'emporte sur une plage façon carte postale où deux métis m'escortent à demi nus, vêtus de feuilles vertes mais déjà mortes. L'une est eurasienne, de l'autre, disons, moitié Afrique, moitié vietnamienne. Tranquille, tranquille. Et je tire sur un spliff d'herbe congolaise. En plus, elle écrit bien, elle conjugue le fond et la forme, elle effleure, s'il vous plaît. Réunis par amour de rime, de poète en quête de cime, entre nous comme une estime grandissante et sublime, on écoutait Rémi Chocolat. Comme le Saiyan voulait être ces héros-là. Tes doigts se sont mélangés aux miens, c'était magique, comme des gamins. Mon cœur m'explose dans la poitrine, tes baisers miel et nicotine. Ma peau de lait, la tienne d'ébène. Nœuds de corps dans les nuits sereines, on se disait que c'était beau. Nos contrastes, un sublime tableau. Mais c'était pas la vie de tous. Y a des regards qui éclaboussent, et moi je voulais pas qu'ils nous salissent. Nos cœurs ignoraient tout ce vice. Un tel trésor, c'était si rare. Est-ce nos couleurs qui nous séparent? Non, c'est leur silence. C'est leur regard, protège-nous de leur rempart. Mais, même dans les yeux de tes amis, parfois j'ai vu et j'ai compris ce mépris, autant de questions. Et moi, je me sentais seule sous ces bastions, putain. C'est ces regards qui me tranchent. Et non, je ne suis pas qu'une petite planche. Et j'aime cette gym. Et j'aime ce jam. Comme un hymne à l'âme. Comme un hymne à l'âme. Je slame et je sème sur la scène la somme de mes cimes. Je slame et je somme les cimes de descendre sur la scène. Slam pour toutes les portes fermées au nez. Slam pour tous les plongeons dans la foule. Slam pour tous les derniers points marqués à la dernière minute sur la dernière base. Slam. Slam, c'est l'âme qui rime. C'est la lame. C'est la lime. C'est la langue qui trime pour dire la trame. Slam, c'est la lali du crime. C'est le la du drame. C'est la flamme qui filme les formes pour dire les abîmes, les brames et puis les cimes. Slam, c'est la dream team des poètes à la rame, qu'on la guigne, qu'on la gagne à la rime. Au-delà des lignes, au-delà des lames, des poètes sans pagne, des poètes à frime contre le joug des bagnes. Slam, c'est la gym en labo d'un crâne. D'une conscience qui s'exprime. D'un esprit qui s'exclame. Slam, ma langue a des dents.